By Norok News Media Rogno, Dini on long is a question of an answer. Norok Singas Hetang of Sananino Nanka. Dini ang Tinis Halsaya, Kabak Kudukma Salnis Kanisimino, Tipramotano, Japru Chenka, Jung Bubagra by Congress Nisimino Bubagra by Levitomani, Aboni Porevo, Vihazar Ataro, Jung Solo Paltani, Exomos and BJP Tonka, like Siniozoge, Unko Atris Karamsarani, MDC Botongo, Electro Samutang like money. Kaya abon iya gulo sung tipramot hano songsaka, tipramot ha songsawi payment iya gulo hadului bodului sawi kelaino peka. Tini kabang ma bororo anu comment kayo, text kelayo, kaya ba WhatsApp text kelayo, kaya ba Facebook text kelayo, ang nai tong bong ni comment dok. O tini ngakai nang engko BJP party go rangmani jathang ama herok sini bukawang mo tonggo. Ngakai actually ang serai kok sawo, poriskar kok no sawo, rangman ni jathang ngakai tini o BJP party ni hoite no ang tabuk saya pano ani je logio tongnai ani tipramot hani kabangma MDC rok kabangma ML rok saimano je Bidhan Sabha ni segang ano o party ni bisingtino national level ni leader rok no ano 50 lakh rang ni ko siga non o party ni yakari phedi ang apru khaiya tangi himale ang serai bi tongnani musunggo kaham bai tongnani musunggo tipramot ha khlaika tipramot ho ani samung je nang sak joroti ang khlaika borok zonal chairman dikha tongkha sarapsa abon pore kabangma chokranto solika nang zonal chairman yakagra dingka ang yakari borikha tongui tongkha tongmani yagulo tabuk ang nai ni khaje tini actually ango BJP party phaibani obang phaine musungui phaibani om haiklaya borok sa ano norok nung thasi thangsi dini dagari ma haiklayo akop no te buskang ni salang serai klaya nang angkai borok bai ang jepuru kisa jepuru nai di rasniti o jaga ngi tongkha borok ngakai tiprasa no tiprasa ni thungi tongo otoso sakao ngakai BJP banya alliance do main kok BJP banya alliance tongo neta bai neta ngakai mili laijak neta bai neta ngakai gadal lai rasniti thungi tongo asini public rok no ngakai tiprasa ni ajaga no kiklai ni rikha bulai ritonika walai ritonika khakhek lai ritonika ngakai o jaga o jodino nang leader no sung budri hui chini borok budri hui tisa hui no leader sanami rok ngakai nang tiprasa ni ngakai tiprasa ni kok no sadi tangile nang tesa jaga kathawi nang ke mili tongnai abar public no ngakai chunghai sawami borok no ngakai walai bulai ritoni ribani aniti abo ani moteng jaglia ang serai nyo saka rajniti hingke ba soy-soy rajniti khlaisi di ar dofa hingke ba soy-soy dofa khlaisi di niya ke ba rajniti khlaisi nai niya ke ba ang dofa ni samung ke ba dofa haya ke ba nogo asugui nogni samung khaisi nai hini tongmani jorabo ang o jaga obono buji khaje gurutto sabonuri tini ama haikok khnamane pore ani ajagani MLA buiboya ani buprangsi ani MLA tongo ani kabangma colleague tongo ke bo kol khaine keri khoroksa khorokni bade othoso ang Facebook rogo kisa comment khaikya ango jagani nitino hamjaglia alliance ngi thangka alliance mani jorabo alliance nani ngai tam dorkar banang jati dofani koksanani ngaka alliance ngaka alliance mote tongdi yang sakao ngaka alliance tongo yang bisingo ngai tiprasa a sentiment bai ki sungno walai bulai khetoni ru abo lap gari jakhang ani mote abo no alliance tongo ngaka direct no norok neta si rajniti khai tong pai ngaka sungchini public rok sung direct haibin tamba ara abo ni bisingo te kaisa kok ngaka chini ang darano menteri sini menteri saya hebben ani ব্যক্তিগত ti yang bono bo ani ara bufayung hisabe ani nogo thango ani kaham hamia kus khobor nawo engka ang sabo apon abo ma buji sinai bilena ani apon ni anti pramotha ami ang adar jaga bo bora ajago ani kaham hamia si khobor nalia sini o jaga sini Sonjit ani batija mandol president bo botor jagi tong ye kaka bahai tam khobor kaham nawi tong engka ama hai khino sini o jaga je tini join phepeni ra bahai no kaham hamia borok bonugui tong je buskang ni salote bunukjak nai tini kabangma borong sa o asuk denin jati dofa au jati dofan bagin tongu ang tasuk sal kintu norok si rajniti khlayu ngakai norok se BJP bai alliance ke tongui tongu ngakai sung sababik tongnai rok ngakai sung direct no khagi tangkha ba hedi bana direct no khlai ke chakha bale ga direct no khlai pe ke borong nangjagli aba borong yago yafari ho kano sini bipin ani chuto bai sini central ni GS ar o jaga te kaisa kok nai nei kha ang compare khai nai nei kha tini baksa borok sauje rang busuk mani phaiya ni ang ek taka rang oro san paiya ko rang sanan bagi bo phaiya emon ki o jaga serai nyo tongo chini mukhyamantri tongo oboni sakang bo mukhyamantri bini chamber talangi kok saka guruttori main kok ngakai angke chini mukhyamantri chini thasing rajya sabhapati bebe kok saka chini Bipin Debbarma chini GS
o jaga bo kok salai ka kabang ma ka o kok salai mani karon tini o jaga ang nai nikha je sabo apon sabo por o jaga sijagi thangka tini ani bukha koi tongmani nuk khabar ni ang system chajiya kabang ma joro chin tipra mothani system chaliya sawi nikha system krikha je jaga niti krikha jaga ang bahai ka tongsi nei ba a jaga ano jotesto personally khobor nakha chini takuk bipin gs ni or torjagi tong yai ban khobor nakha chini batija sonjit jotesto thango phayo khobor na chini da বিকাশ মন্ত্রী তো দিফান আন নক কিসি মিসি থাঙ্গি মাইসা হুই থুই মুক্তরি থাঙ্গি ফাইউ নক আং তা দিন ওয়া নাখা নবার ওয়াতি ফাইতো মানি জরা নগর দা বাইতনি সেবজাক ন মন্ত্রী তো লখাং দুস মাসানো নি কিরিখা যাক আবনো tinini dino te kaisa kok nangkai kabang ma borok tabuk sawo nukjaga nunu nini tomung nukjaga nuni ano baksa comment kai horu ani tomung hamia nangkai nukjak nai ani tomung kam nangkai norok borok no jesukban romilar nani naiki borok no romilar di mangalak ebong tini je phaini rok bahanyo borok no kebo phaji ni chungni hini tubiya borok bo compare thika nai kha je ajaga tamo tongsi koyekjon borok je o bini thani commission na hari chawi tong nai aborok simis ko ekjon tong siwo baki borok reso ton bukha baileja bukha thileja bukha hoileja de rajniti no phajina ningang kai national party no phai sung alliance ho tong yewi sung direct no rajniti khainai a kok no songino sung tini o jaga joining khai khorok busuk tu phekan ni khorok busuk borok ningang kai apatot 230 poribar ni bisingo 920 butar tongo ka abono karibo ini o jaga o kab thasinga asu to puru kol khene kabang barong tongo dara nungtangi thampuru sunu salanglia nung nini kok knawi sing tipra mo thau phaimani nung si tabu o jaga o kri nga kai tangini logi sing no talangia ni borok an kok sahor ka kabang borok kol kheke borok no bang nongni channel ni bisinti kok kasaro norok no bang khibia tambagi nga kai ang norok no tuwi phainani musungya ung tongmani hinpano norok phainani musungunga kai norok nanga kari ka buya tini puile ya pri sedrop siko beskang ni salo sung step by step samung tanglai a samung tang thiniwo sini mondol president sini o jaga o sini montri sini takuk bipin deborma bo gs hinpano jotesto group tori oi ang arte kaisa bjp party o obon nukha tiprasani bisingo group tori mani o party o nukhaika kuno national party o অবহাই বরক ন জিএস পার্টি নি জিএস নি মানাং গুবিয়া ককজতে যে মর্যাদা রিজার্ভ মানে তিপ্রাসানো মর্যাদা রিজার্ভ মানে কে আবনি বিসিংহ তিনি কবাংমা কক সানান্ত তং রিসানো প্রমোট খাইকা বিজেপি পার্টি নি হইতে ন প্রমোট খাইজাকা আর পার্টি নি হইতে ন তিনি অ পার্টি ন মহারাজ রাজ পরিবার নব সম্মান লিখা মহারাজ বীর বিক্রম কিশোর মানিক নি মুম্বাই অ জায়গাও বীর খুংখলা খলাইকা অঙ্ক ব্রু রিসেটেলমেন্ট নি খলাইকা তিনি হাতাই গতর o party ni bising tini khlai jakha ama kabang ma kokno salainan tongo buskang salte salainai samung tanglai te samung bai sung nuk jalai kok salainai hambai